sampai 1200 di surga dua alin di mata nami dari puji kami naik bersangat kami pada melihat dari kami Tuhan Allah di pas-pas ngomong nami boy kami malak kau ima lakanami dohot madalani hari-hari nguloguma kang nami tulogummu asa persidohot akan gangon laut harajang mi suasuni Tuhan ima lianak koni akan namyo mengidu kami magtuho asa lenom mugogo lenom munesida Tuhan hai paso terlumubi dami sumurungi asa boyan no mengulaw adat yabat akon nami ima pasahato turus bulan nami Tuhan di dalam kami Tuhan non akan namyo tuingan pasato kinani leom Tuhan torang di pikiran di saluhut di popar ni akan namion asa boy mergogo na sila Tuhan asa boy marpas biroba yang amago amin jadi berjolo pada kata na siyan puro nami so kami kaburu mama namiyo oma do kapapum nonne bulu tungan ang pasara namin akan nagpumuno nga kaburungon mapupang daw mada ang giyak mama di siya mong nituan ni omak ko na burjo tetap palasal yung mga burjo ni omak ko nakaburu-buru namin suliya ka nagkumot omak masahala Amerikano nga kagalang Selamat jalan mas, selamat tinggal hamimu. Selamat jalan mama, selamat tinggal Maria. Salam kedua oma. Tanpa jodoh lima, hari sedia dua doa tulus. Maaf mama. Maaf mama. Saya makurasi masalah mama. Saya masih tu nanti saya kumirami. Itu tumbal anak puro doma. Selamat jalan maliho doma. Selamat tinggal malihan. Saya udah mau disambut dengan ini. Saya kurasa na itu sakalam ya. Saya pagtinani na itu dewata malum betul dinani. Di pasahot na itu sama na kita mi. Ulah no. Selamat jalan maliho. Selamat tinggal malihan. Mama, dia nak kesalahan kami karena mau jauh. Maaf mama, saya sama mama tulus yang selamat jalan mama, selamat tinggal mama. Dong, perasaan masalah, perlu
Sri bereng-bereng inong madisan kami aka pinaparkon. Sehat-sehat na kami sudah di sana pinong. Mengarwani kamu. Aku sudah nama. Jadi itu nak perasaan bisa. Mudah-mudahan jadi bagian kita juga. Di jeruk nyawa. Mudah-mudahan senari tapi masih ada. Sudah kagak lagi. Masih ada anak kita. 1 bulan hari ini. Dia kita hasil dari roha. Tunggu itu kita. Tahu na inong sila ni mga sa ko. Nagsunod ka mo na kumidaan, inong. Nisan, sila kasalamin, iba, inong. Nang miriwan namin ang inong, nang gora-gora ang tiyak parang inong. Sinanyan, may radyaw ni mo, inong. Nang iyon namin, ang sorami. Mas atas ni mo na kuloy ang mga boy no. Nanayag na marangka. Naging mo namin no. Nangawara ako damas na ngayon. Ilanit no. Bos pero ako no. Mari maabag ka mas nakasala ako no. Maabag ka lang ako nang likudong mo. Wala na mo nakulatangis mo na yung ano doon. Dami na naman ang anak ko mo. Nasa maragaling mo na ulan. Dahil ang Tuhan nino. Nasa martama sila sila namin sila. Kami nagparo mo nino. Ang kiyamay nung niya mo nung nagpasara ng amin nino. Salamat jalan ngayon nino. Salamat tinggal maling amin nino. Sayang kiyamay si Budam nung. Mapura sila tinggal sila na uli di kami sudah pinagparo mo. Sehingga merijalo Tuhan ko dengan na bersama Tuhan itu, inong kami dibayar di lapungan yang bagi hari. Maya. Señora mira, pues a ver, no te olvides. Adequado, cuy. Allah. Memang minta maaf sama Tuhan. Dia kena sukui terbaik Tuhan. Ada yang materi from itu. Apa kita butuh apa? Kenapa kopi? Lagi pasut. Orang baru put. Lepas tu apa? Pagkakas ko sumali. Hindi ko pa nangargaram niya. Ayaw dumami. Inong. Kena inong kawarahatan namin na mga inong sa tuwingan ng kasakapinan. Inong. Jarang na ko bering na ito tuwa sa mga inong. Kaya ako buto hatani simeto ko dari situ kahit para main. Memang dapur jiro yang bersumber rokok. Inong ngai penong. Mulu kemalo akak pakuling dami do. Nakurang lobi. Pada pun inong. Aku inong mati inong. Yan salaro iba, ma iba tunda sama boto. Nang natunda sama marpinege. Alay nang pesongon inong, sikinigo luni inong pe ngaman tamak kami tu inong. Inong. Selamat jalan mari hotino, selamat tinggal mari kami akan binatang. Takkan mana dia mana ngerusu nang takkan tu bahu. Ale tu sering iba sering muri tu orangnya rorau. Ale kini ngulung tangi bahu mana hari siro ngulung tu. Ada pesan mama
Mulung salahku mah tuh mak. Bangun udah maju, kata-kata orang itu semua dia gue. Palanya masih tak jalan mah, lewat tinggal mah dia nih, tak keras masalah di kapal Paramon. Inong, si matu aku na burjo, si matu aku na lagu, si matu aku na sa mangalean contoh dohoko dan nadingga Tuhani. Sayang kia menong, akka haburjo mi, akka podami, iko beno nami do muse tu geleng nami. Jala tu akka dongan nami. Selamat jalan madihoino, selamat tinggal madihami. Akka kenang-kenangan naong dileong ni, akka natalalui sa lilimon. Tianggi may tujulan niya riyon. Gabi pasu-pasu may dibay Tuhan. Jalahami ti akka pinoparmon. Ang gi maboy, majujung buwarmi. Sa tibo-tibo na. Imahata siya na. Bigumi alay, kumay maju nagabi. Dang nakulak kami na madokon umak namin nagabi untuk madaburuju. Sudah rumah dokon omaon naburuju omak ni indah. Alay nakata naburuju man nagabi kita nagabi si motor. Mau naman tahu, dang nanong ibarat na si Teptol madong na bersal. So tu madong dihita ka dihangiku. Nagabi adong dihita nagabi panorso yon so tung nadong. Selama di ngulu ni omat tau di tiki ngulu na selalu na tabay na terbaik. Na terbaik kinon idu na tolak migugot kan. Jujur mat. Na selama konon taon omaon ibarat na berupaya do kita. Konsultasi do kita sudah danga dok kita ibarat na nagabi botok kuang ipu. Danga dong ibarat na nagabi na wala bapak si rekat tao. Alay cuman konsultasi do kita di selama si tahun lima. Kulan kisah do non sianau. Alay nauli di. Nading gado na tabaku ka tu mata di tiking waluna. Tengok di may papay. Kalau kami ulang do pe umak nami. Arong do pe panguduluan nami kuwata na di Banua Gijami. Ilong nami ma akka pudami. Ilong nami may bakal lebih uteng kan non benon nami ma bakka pinoparnon sa luna. Makurasi ma sa lama takot ma tu kamu na di Banua Gijami. So ini ma sian kami apa yang aku. Sekarang aku udah nggak sakit lagi, aku udah tenang, udah enak di sana. Jadi kami minta Opung, tolong doain kami, jaga kami dari saat Opung, semua cucu Opung. Maafin juga Opung, semua kesalahan cucu Opung. Selamat jalan Opung. Assalamualaikum. Yang keempat. Kona pranyo kire biar kan. Nabi ni dalam itu buat main persen orang. Dalam aja mai hukum jangan tinggal mahal. Jadi itu mai ai was ni tinggal mon. Ini hukum dan dulu mau biar dia be. Tanggal waktu dia hukum. Dulu mau biar mengalir kopung. Ini kan hukum. Lewat jalan mai hukum, sana tinggal mai hai. Selamat jalan tinggal mai ham. Selamat jalan mai hukum, selamat tinggal mai hai. Kau kimon sirepli. Murung ngota mi do pakai dulu di hang ranggi sama dong dari sigaram Tuhan mereka begini. Jadi bani lokal mulutupe kuna naru mutusan sian kanggip
Ido pinabuhi. Tataraw kami sa taon namin. Moro ilala kami dunay. Liling na ho na marsaiti. Itang nabinoto ke. At yung asidlo, kita mo mo. At yung man, moro kami lututuan yan at kotong suri po kotong. Gudang rubio na kanamit-mit. Magpiluwag kami yan. Ang diyan niya ng kapaputong. Ibu bang wala usug. Nagabi pang luwa-luwa. Di seman masyarakat terlumubi itu hatai. Imakang naboy terataw kami. Sian hage kangging sa luhuna. Selamat jalma yakang. Selamat tinggal marihami. Alay tapasya ng wakta matayang balita. Debata namin, debata Jehovah. Nauso bahamis jalan utar dahamis. Pada tikyon alay Tuhan tekas di botoku. Nongel pusa da ina siya tunga-tunga di bagason alay Tuhan. Tuhan dang busuduk rohanami. Ibadi oleh Tuhan. Rohami juju tu adupan. Alo ko Tuhami. Koro Tuhan pangalulon namin. Ibadi oleh Tuhan. Takas di botoku di tikyon. Asa toktong ramota mo kami sa luhod na. Tuntar movie ma yan po namin pinuparekan namin. Asa sabam ng ruang namin sa luhod na letukan. Asiruam di kami Tuhan. Diyan matang yang namin marigti. Hindi ang nabi Jesus Tuhan namin. Matang yang kami tuho. Amen. At luman mulugir kami lututuan yan at kotong suri po kotong. Gudang rubio na kanamit-mit. Magpiluwag kami yan. Ang diyan niya ng kapaputong. Ibu bang wala usug. Nagabi pang luwa-luwa. Di seman masyarakat terlumubi itu hatai. Imakang naboy terataw kami. Sian hage kangging sa luhuna. Selamat jalma yakang. Selamat tinggal marihami. Alay tapasya ng wakta matayang balita. Debata namin, debata Jehovah. Nauso bahamis jalan utar dahamis. Pada tikyon alay Tuhan tekas di botoku. Nongel pusa da ina siya tunga-tunga di bagason alay Tuhan. Tuhan dang busuduk rohanami. Ibadi oleh Tuhan. Rohami juju tu adupan. Alo ko Tuhami. Koro Tuhan pangalulon namin. Ibani oleh Tuhan. Takas di botoku di tikyon. Asa toktong ramota mo kami sa luhod na. Tuntar movie ma yan po namin pinuparekan namin. Asa sabam ng ruang namin sa luhod na letukan. Asiruam di kami Tuhan. Diyan matang yang namin marigti. Hindi ang nabi Jesus Tuhan namin. Matang yang kami tuho. Amen. Mulai kada wakang, mulai parakat wakang. Tukso ano kita akang masih pahohoma. Tohoma wakang sebagai akang nani, sebagai inong nani. Akang sawingot dokang, molo putolok wakang saya dukak kodo hata mau lihat itu alai hata wakang dang tuau doano akang mau lihat itu Tuhan itu nadong bui manolko ni kuma dalam musay nakang di kudo tuho aya arwa sala tolong ko wakang hadua nakang gelengmi gelek kudo gelengmi do hadua nakang manolong au ni kudo akang adihami sehat mahami akang natininggal hono mau lihat Tengok daw tiki marjualan akong borong majual kopi ke icang di sekolah. Anggia, pusing ko. Lokang. Tumay tuwa. Aliyon, dari salary nak kang tang bareng nami. Sudah pinopar mo ngay so nakang. Aliyon yan. Ikudian nyari akang. Sada urutay. Tang dabo anak do urutay. Asimaron ya matay bata. Ibulian nyari. Dapok matong na naliluan ni nasida. Marana. Markuang din.
Mulai dati. Kau berbau kebet kutunya koraka. Baru kau sarung tu dah kau ni kutur sih kau waktu balik tu. Terbalas aku mana itu kau. Oke nggak kau sudah kayak anak kota. Tanya mana kapas-kapas dengan ini akan tutu dulu orang. Murera barera wirara kayak terus baru ini. Robe ada terus lihat sudah ini mekel kamu ada tuh tang. Ida, apa lajak si Ronok ida? Selamat jalan mari kamu, selamat tinggal mayang ida. Mai muting marujung. Para mainon masih bagak tuh. Bagak lastro. Dua ni para naik inawak. Bui mati tengarian no di tuangan alamanon. Berkecil rohak memang itu. Mereka saya mariam bui baik kamu sonon. Maka dimu asal Allahmu masih kau duluan. Sahat jauh saat aku yang saat tok tamanon nom hasilot tuingan anak ada dia yang satu ke saat mangu pinok para galian. Jenuat ke anang pagi nami sudah nami dan mengalijak pun alomon akapau pukon dibayar ngeting ni adung kon mengido kasus siap dia batang asal ini tabai hadam naudison. Ada luh tu amang. Tu hatta. Jawab ya, Mang. Mulat ya, Mang. Ada luh tu mata kajian dulu. Melihat ya bang, bahan ma godak soba asal soba hari tuan. Aku pergi dulu. Baik damang ma. Godang sama dia. Masa dia diharapkan ada mau dapat kau. Pegang dulu. Iyo, oke. Pegang. Iyo, Mat. yang nomor kelurahan 50 Pasal
Tuhan di banak kok ni mata naryo kalau hatungan na gotongan itu sebenarnya naon marat taran nabidang makan taran dalam coba kasih dulu dua kali Tuhan takat dulu toko ala udang dos sulau malahu sulau ni akal renano nak kuni gotongan Mangido kami tuho asa tuturammu azarammu jala parbisukanmu sa hutna at kadana Tuhan tanamamu tanamamu Tuhan diberikan hidupna takas berbutuh parbusa na berbutuh Mulu mesesa nakidurang nagulong ko asino asa makikihasan busanan dari radang hanis teluk na kaso Amin. Nyaon na juga na nyaon, lawan pengalaman. May damang magodang na upatisi.
Gimana cara berjodoh di buka huria, pinasama tu huria. KD nomor 252. Ada maruhatta martang yang mahita gok puji-pujian mardongan hasanapun disobahan rohanami itu adopamu ale Tuhan dipakilalah rohanami dengan dibasam asidot holong ni roham napataru ngolunami sian inganan nami be rohami satu tonga-tonga ni alamanon di bagasan hahipason ale Tuhan nabasa di botohodo ulang nami apalah ditikyon ima nanaing pukaon nami ma adat habatakon nami di pertuaon ni ina nami opu berliani alani ale Tuhan sian nama muka sangat nama ngujungi ho mana jongjong di tengah-tengah ni ulaon hula-hula marboru boy hami rap mardame sonang marsi haulongan maulahu ni saluhutna ale Tuhan nabasa di sude ulaun tupasahat kami may tutanganmu di aka dengan nami manang na aka ale-ale ni bona ni hasuhuton nasorodo pe apala ditikyon posdor hanami mangido hami tu adopamu molo di perdalanan do penasida ale Tuhan tuho mahu pasahat kami nasida asa totong di bagasan haipason nasida sahat tu luat namion pinuji maha oleh Tuhan manutong roh di saliring nileding na. Amen. Patok hata wasi masian peduli hasuhutun. Elek kami tuang makaraja nami masa bojuk kami 10 jari-jari pas aku sada cuma jujung di bagasa pikio kami dina lau pagurhatun na Tuhan ang kita asa tiroy hamu uruki hamu kami laho padingkatan paulihon ulang tahun katulang terus roh nami dia lamat do hamuan non anggo alapan nami dari lasongan mana mangingut tu jabar mangingut mana naik sing launota di bagasan tikyo jadi namang itu si mamuse taringot di Parmangano mulu Parmangano memang nama sa diutaton jam sadar udah melihat itu dia dari dinamo kami baca songon jujur ngodo ni dainam na burjo ima opo berliani boru raja guguk iya guarni opo nami ima opo hudul opo sunggu na mangala boru ni rajai boru si mare-mare sian buta luk bagajang si mare-mare buta butu raja dibaca-baca untuk hatta ma anak na onom halap boru na onom halap anak na ima nomor sada opo panguliman 2 opo podo 3 opo lelan 4 opo habal nomor 5 opo galus nomor 6 opo haposan boruna ima nomor sada apangiring sian silado nomor 2 opo batu baba na 70 sian balige nomor 3 opo sian daliman siahan sian meat nomor 4 opo tarisan siburian sian batu bilupun nomor 5 opo solong siahan sian meat nomor 6 opo aparjabat siahan sian meat opo nami opo hapal anak na opat halak 5 sada opo ome 2 opo gariti 3 opo juluan 4 opo jainal buruna 3 halak 5 nasobin baru opo parulian siahan sian meat baru naik pahat na mangalap na inggulan sian buturajaw opo nami opo juluan anak na 2 halak 5 opo rumada
opo reta. Ia opo nami opo rumada mangala buru ni rajai buru suhoping sian batu binupun mangala buru ni rajai buru simare-mare sian buturaja. Ia opo nami opo rumada anak-na opat talak ima sada opo prince mangala buru ni rajai buru simare-mare sian tika-tika. Nabaduahon opo binari mangala buru ni rajai buru simare-mare sian buturaja. Napatuluhon opo pangibutan mangala buru ni rajai buru simare-mare sian buturaja. Nomor 4 opo yuni mangala buru ni rajai buru siburian sian paranginan. Buru na dua halak ima na marhamulian tu marga sirian siregar siat dulu martubur. Napaduahon na marhamulian matu marga raja gubuk siat dulu martubur. Ia opo nami opo binari anakna walu halak ima. Nomor sada bapa nami opo berliani doli na mangala buru ni rajai buru raja gubuk siat tapan dauli ima na tapado-pado di bagasan tikyo. Napaduahon bapa udah nami opo Johansen mangala buru ni rajai buru simare-mare sian buta tika-tika. Nomor 3 bapa udah nami opo Agus mangala buru ni rajai buru sinaga sian paranginan. Nomor 4 bapa udah nami opo ni Sidwi Suita mangala buru ni rajai sinaga sian parlilitan. Bapa udah nami Amaroma mangala buru ni rajai buru si hoping sian stapurung si borong-borong. Bapa udah nami Amanyanto na mangala buru ni rajai buru si topul sian pahay. Bapa udah nami opo ni si Marcel mangala buru ni rajai marbung sian garuga. Bapa udah nami amani gapinayo na mangala buru ni rajai sinurat sian sirikana. Ia boruna 5 halak ima. Nomor sada na borunami opo Piona marhamulia maun tumarga siregar siat dolo martubur. Nomor 2 na borunami opo na borunami na Jacob marhamulia maun tumarga si manulang sian buta parlilitan. Nomor 3 na borunami opo ni si Kaila marhamulia maun tumarga sinaga sian buta parlilitan. Na borunami na marhuliam maun tumarga sila butar sian kisaran. Na borunami na Irolas. Ia damang nahinan ima opo berliani doli na mangala boroni sa tagula kami. Ia damang nahinan ima opo berliani doli na mangala boroni rajai raja buksi at tabandauli ima na taparo-paro betikyon di basa-basa utuhat tama anak na 5 halak boruna 3 halak. Tubuh ma dainangon 6 Desember tahun 1957. Moting ma tanggal 10 Juni 2021 jam 11.30. Tutup usia 68 tahun. Anak-na ima nomor sada amani berliani ima hamisa diri na mangala boroni rajai hutagalung sian siatar tubuh madihami tulu dadanak sada ma bawah 2 boruan. Amani lia Kristania na mangala boroni rajai si mangusong sian Porsia tubuh ma 4 halak 2 bawah 2 boru. Nomor 3 amani Renhat na mangala boroni rajai pardede sian si pahutar tubuh ma 3 halak 2 bawah sada boru. Nomor 4 amani Elizabeth mangala boroni rajai si Halo sian Jakarta tubuhna 2 halak 2 boru. Amani Ekjar mangala boroni rajai Pangaribuan sian Jakarta tubuhna sahalak bawah. Boruna 3 halak ima. Nomor sada iboto nami siak kangan nomor William maon tumarga saragi sian Tanakaro anak na 5 halak boruna 2 halak alay dangadong dope nomor atong. Iboto nami na paduahon marhamuliam maon tumarga siya dari sian Sipolha dangadong dope tuwan dadana
dinasida. Nomor 3 boto nami marhumulia mon tumarga sirait sian porsia sadama buru dinasida. Jadi piloparni dainangon diayang laburjon anak parumain boru hela pahopu penguma sude 37 halang. Songon ima jo amang raja hinang sori padah nabuhi pasahatami songon jujur ngolu ni dainang naburjon totong nanian buat kamu hami di bagasan yang lima agian ma sudi na sinakapan ni natutuan namin buhi hulang jutok kami terbuhi adong dope na suharaw sikop dope di babangan agian ma tu hatta na pasaw to ni wala tema songon lima nabuhi pasahatan buting pasahat ulas sawut ma hula-hula raja gugut. Jadi noan laho pasahat ko. Tujuh batang mang ulo sabot ni botak ko nang dimulai mahami mau na katulang. Jadi perintah yang sebenarnya tak pola dengan nami di itu nang dimulai dan di mana nabi di mana ada mana sudah dek ulus pasahatan nami lima barang botak 20 gram mana ulus sabotong jadi dirohana mana dirohana puasa on nama ulus terakhir mulai kok langkah angin itu dia dibakar kamu itu kamu taruh kamu simpan itu akabas karena asal wasatan mulus sabuk nilai buntot pak mazo laguri mabaya naman tukang kuma mesti kupas itu kita dulu duit asal di bahamu mandala masuk asal tangan nanaru miris apun nasa mawak tidak berdua ibu dia ni bertokon anak yang bertorok doa munas salusar sarmatua baru tahu tu bah itu guna itu betul ibu dia ni bertokon asyik orang mata di atas rumah saat mawaktu saudara gabian baru malah teman cara nama gihut manot rumah hasuhuto ada yang mempunyai kota memahami di bagas tikun ada marmula rogabi marmula rohoras baik kamu ma amang kota mula-mula
di kamu para musik namin. Alam lebih baik kamu tujuh hodang mulai-mulai. Bagas TikTok di kamu amang para musik namin bagi Tuhan. Gabian lang. Baik kamu mah godak soba. Di kamu amang permusik namin. Gabian lang. Alamar sarikat tuhami, jalamar donga sahuda, jalamar donga sabara daton. Aduh, baik kamu magodang. Tu situan matorok na dia nalulu. Dia. Nah, bisa lah. Aku dang dia. Asal mana dia tang? Kalau dia tang. namin. Ibu kami Gotang Leti baik damang ma si monang-monangin asa monang hal maralohot dongan daru manaro musuh asa monang hal maralohot musuh daru manaro dongan kamu mau pergosikan
Jai naik amang permusik nami. Gabi amang. Ngadi baik konak kani panggilan nami si monong majalah. Koras mami salut nali namar hamaranggi. Asa tibo main datang rumah tibuan tiang isopo. Nung ngagawin yun nong ngami nong jumolo maru jumon. Saya gabi makan oposo. Maay ngamang. Ala nong sidung. Di totor nami. Bada mang ma. Asa tinawag tiyo pinatu pasuhatan. Bada mang masih tiyo las pada umutu pasuhatan. Las pa kamu masuk jabar. Gabi amang. Namun, berhauma musik nahobar di sini. Gabi. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Gabi amang.
sa gugug si Bay Sabut. Rapdo tulang rulubo na. Supaya sa husaw kami, di haruran niya katulang namin. Masuk. Dari ano? Udah menghadap ke situ, menghadap ke tulang. Hadap itu lang. Oke. Masuk ke sekarang. Ini sangat kecil terus itu. Tuhan semerhamang umasar ayat di yang
kasabaran 18 na dihamuna at kayo na yung di. Kung nanangyari kami na ubat sih. Ako na matalik. Ano? Ano ito? Oparan ni ang ginamyon kami siyan tariban. Totong lorohon nami di parsarumatuan ni ang ginamyon naturod do kami berduka cita kami. Roh kami mengadupi di parsarumatuan yang ginimon songon boras pati, boras pir na huwag kami na magudurok pula-pula. Tungadongan nongan siyan kami ya kebariban ni ang ginamyon dohot akan kina isudimay unang mahamong manarita manang nabuhatan noon ya kapabalang nani marado po kamu pambento na pangurubyon nani di parsarmadwaw ni ang ginamyon ya kahami siya kabariban nani asaro kami nagabot paparan ni ang ginamyon mereka musin na hopartusin. Tulak. Kamu tekas, kesalahan no. Saat malu sudah yang bermali, horas dan agaknya. Madu. Mau lihat mana kami masalah horas dia tulang kami. Asabain masih itu, yang lain mana asal. Jadi las mare mah, bulan kami, si mare tulang kami si mare.